Shalom, selamat pagi Bapak Inang nalongan di bagas Tuhan ta Yesus Kristus. Pai mai jalu hita rigapan sigano pari batah bani panorang sogot nerion pasada hita hurta martonggo hita. Puji-pujian terima kasih isombah kon uhur nami bamu Bapa. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ipatalar hamba gal ni holong apa hidup ni hurmu. Membahin bui hanami ari lopus ari. Ibagas malas nyur apa guguh na humbamu mandalani godok nami sigano pari. Bani panorang sogot nerion pe. Bayi nasiul ipukah kanami perguluhan nami. Endoskon hanami maguluh nami hubagas tanganmu. Asiham matongtong nama bubahon hanami. Naman rambutkon hanami. Rosi naman sarihon hanami. Terlebih marhiti hatamu. Naman ondangi ur apa pikiran nami. Amin. Bapak nang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ijape na siya marianan bani panorang sogot nerion. Nabuhi sisihan nami mariteho ni channel YouTube on. Degapan sigano pari bata sadarion Jumat tanggal siah bulan Juni tahun 2022. Nama tersurat bani buku sada Petrus bintu 2 ayat 20. Sada nama katahon sonon. Ai hujin do na siyam tardilo. Ai Kristus pe manaron na marsik do halani na siyam. Memberi si usihon bani na siyam. Asik irikon na siyam bokas ni naheni. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Tutu jembal tumangja na marlawanan do. Pakon na masa ibagas parguluhan ta. Rosi ratene lang tarjalo uhurta. Anggo gabi sahalak Kristen. Na marti doai. Mangusihi atape ipasirsir mangguluh ibagas hamarsikon. Na ija sada pelang adong jolma na adong atape na mangguluh i atas tanohon merosu maparayak hamarsikon. Tapi ay mang fakta, ay mang kenyataan na maningon ijalo haganupan halak na persaya hubani Tuhan Yesus. Edo maparlobe ibere hubata usihan pasar hamarsikon na ongga idagay na ongga ialami na ongga idopakon Tuhan Yesus. Marsik do iya makopkop dosa ni dunia on. Marsik do iya ibagas haputusan ni sandiri. Marsik do iya ibagas hasirsiron ni sandiri. Ase haganup jolma namar dosa. Gabe jupahan haluahon humbani naibata. Ase haganup jolma ipaluah humbani garini perjabolonan ni dosa. Ase anggo porini PHP ni hita ibagas parguluhan ta sigano pare mandokpa kon hamarsikon na parlobe sahali sidingaton ta aima ibagas hamarsikon edokpa kon hita aima hamarsikon na edokpa kon Tuhan Yesus. Maningon do HP ni hita marsik halani hujai do hita tardilo jana si usihanta aima Tuhan Yesus. Asilang pala tersonggot kita ibagas parguluhan taon anggo halani makorjahon hatani nebata anggo halani mangirikon Tuhan Yesus gabe mandopakon hamarsikon hita halani sahalinari doma ipausi Tuhan Yesus hubata pasal guluhni sanggah mandopakon hamarsikon ay maasin na paduahon. Bapak inang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Maningon itanday hita. Masih maningon marsik na gabi pandiloon ta. Halani guluta i dunia on. Guluta ibagas pardaginganon. Totapdo marlawanan pakon harosuk ni naibata. Pakon harajaon ni naibata. Ay maase hamarsikonta. Sedo halani lang mangan. Sedo halani lang minum. Atape pakon nalegan. Tapi hamarsikon ta na parlobe sahali. Maningondo ididah kita.
Aima sanggah na tetap ibagas dirita sendiri. Maningon ipamonang kita harosuh nine bata. Contoh atape usihan na etek ibagas parguluhan taon. Namin burit tumangdu uhurta ibahin hasomanta. Tapi maningon marsik duhita manaron na burit ay halaniaha. Maningon buhay duhita manasap dosa atape hasalahan ni hasomanta. Halani haganupan sifat na patubuh burit ni uhur na patubuh persalisihan aima pakorhon ni bakko ni dosa na mangguluh itongah-tongah ta. Aima ase salaku halak na porsaya. Porini PHP ni marsik kita. Ibagas parhasomanon, ibagas parrumah tanggaon, ibagas parkuryaon, itongah-tongah ni masyarakat. Tidak kita mah bahasa hamarsikon taai. Sedo halani marsiboritan uhur, tapi halani mandopakon rosi pajongjongkon hata nine bata harosu nine bata na maningon tetap ipalubi kita ibagas dirita. Totu anggo lang sihol marsik kita anggo adong na burit ibain hasoman ubata balas kon hitama na burit ay homa salose masalah tene ya. Salose masalah, langadong masalah, jangan langadong namanaron, halaniaha, burit ibahin uhurta, balas kita usai, selesai. Tapi, lang ay nagabi harosum nini bata. Ay maase, iberi Tuhan Yesus, usihan hubata. Gari Tuhan Yesus pe, marsik iya, halani dosaku, halani dosamu, halani dosa ni, hita haganupan colma. Ase, bahen haderon tado, hamarsikon ni Tuhan Yesus. Aima maningon do amen kon hita. Bahasa porini pe mandopak kon hamarsikon hita. Sadokah ay bahen hasangapon ni nebata bahen hadiaron ni haganupan jolma totu maningon do hapeni ibagas malas niur hita mandopak kon haganupan ay. Janah na patuluhon na parpudi sahali porini pe marsik kita itongah-tongah ni dunia on ibagas parguluhanta sigano pari maningon do ipapake hita bahasa langadong sada sitaronon pe langadong si marsikon na sonaha borat ni pe naboy mambahen hita gabe galek jana lang margole halaniaha halani ibagas hamarsikonta itatap na batado haganupan na masa bata. Jana lang ipaturut hita gabi medabu jana topas. Halani itatang idop ni hurnido hita. Ase purini PHP ni ibagas parguluhan taon. Sedo HP ni marayak ubani habayakon hita. Tapi habayakon parduniaon seng ai si parayakonta. Si parayakonta aima habayakon ibagas harajaon nine bata. Aima ase ahado habayakonta ibagas harajaon nine bata aima bayak mandopakon hamarsikon. Tapi porini pe bayak mandopakon hamarsikon. Dingat kita ma kuh do sukup do gogoh nine bata paluahkon hita halani ai maningon tetap kita martenger niuhur banine bata maningon tetap kita mangusihi Tuhan Yesus janah maningon tetap kita teguh marpangarapan hubanine bata sanggah mandopakon hamarsikon ase tangan nine bata na margugo imma na paluahkon hita rossi na memberi guguh na torlobi bata sanggah mandopakon atap sonaha pe hamarsikon nedopakon hita ibagas parguluhanta halaniaha sanggah tetap kita tugu ibagas sapor sayaon agebe sanggah mandopakon hamarsikon namararti do ai bokas ni naheni Tuhan ni Yesus do na iirikon hita ijai halani ai ulang ongga mabiar hita mangirikon bokas ni naheni Tuhan Yesus
ay say jupahan malas nihur apa gogo humbani tondui na passing dotong tong kita. Amen. Martongko mahita. Ajari ham hanami tong tong Bapa. Ase sir mangrikon bokas ni nahini anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nado parlobe mandopak kon hamarsikon laho makop rosi paluakon hanami colma pardosa. Ase marhitihon niay homani. Ase sangga mandopak kon hamarsikon hanami. I bagas parguluhan nami sigano pare. Lamit idah kanami matongon. Bahasa. Hujindo hanami tardilo. Aima ase tetap hanami. Mangusihi. Aha nadop ibereham. Nadop ipatalarham huban nami. Ase tetap ibagas guluh nami sigano pare. Mardalan mahanami. Bani na tetap mangirikon bokas ni nahimu. Amin. Jalo hama paso-paso humbani Tuhan na batata. Idop ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni nebata Bapa. Apa persauran ni tondoy na passing ma. Nama kasomani na siyam haganupan. Amin. Oras babat taganupan. Bapa inang nilongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat marhorja mabata. Jana tetap mahita margugo. Rossi. Tetap matengir uhurta. Bahasa. Hamarsikon nasonahape sudah pakonon ta ibagas parguluhan tahun. Seng anjay patutul ni bata. Topas kita halanyay. Halani. Kuh dogogoh ni. Laho paluah kon hita. Halanyay. Tetap mahita. Martengir nihur. Bani Tuhan Yesus Kristus. Salam.